parler par sa bouche. Enfin, il va parler par ma... Non. Ce qu'il va dire, c'est pas moi qui le dis, c'est lui. Voilà. Et je vais perdre des points ce soir. Mais enfin bref, on commence. Je te signale qu'au bout de 5 minutes, le ticket de consommation se désintègre. C'est pas grave, je te l'offre. Je l'offre à ton fils ou à la juge, la plus jolie des juges. La beauté est... Bon, c'est moi qui choisis la beauté que... Enfin bref. Donc ça s'appelle... C'est un texte que je voulais faire la semaine dernière, mais je suis arrivé en retard, donc je ne l'ai pas fait, ça s'appelle la Saint-Valentin. Donc là, une semaine après... Ok. C'est la Saint-Valentin. Ce soir, je t'aime. Sans mot dire, je te regarde là. Sans mot dire, je te regarde là. J'ai raté le train et vais devoir rentrer bien plus tôt. Perdre ce contrat ce jour m'importe peu. Mieux vaut ce soir te serrer fort contre moi, me blottir dans tes bras, m'endormir contre toi. Car je te dis pas, pour te dire je t'aime, c'est un moment opportun. C'est la Saint-Valentin. J'ai donc fait demi-tour et pour te voir, je cours. Juste le temps d'un bouquet de roses et vers toi je vole, me déclamer en prose. Je t'aime tellement. Jamais je n'ai aimé comme ça. Le taxi me dépose, il est 3 h du matin. Je monte les étages sur la pointe pour ne pas gêner les voisins. Sur le palier, je retire mes souliers, surtout ne pas te réveiller. Mon Dieu, comme je t'aime. Jamais je n'ai aimé comme ça. En chaussettes, je glisse vers toi, tout pressé que je suis de sentir à nouveau ta peau de réglisse. De notre petit nid douillet, tu as laissé la porte ouverte, comme si tu savais que tu étais certaine que cette nuit, pour toi, je reviendrai. Voilà, je te vois enfin, j'en ai le souffle coupé. Mon Dieu, que tu es belle, pourtant je ne vois que ton dos. Tes épaules sont droites, surplombant ton dos musclé. La finesse de tes traits attire mon regard, c'est un tel régal. J'en reste envoûté. Bon Dieu, comme je t'aime. Jamais je n'ai aimé comme ça. Sans mot dire, je te regarde là. Sans mot dire, je te regarde là. La courbure de ton dos, la volupté de tes hanches, la souplesse de tes reins, tu danses, tu ondules. Je ne t'avais jamais vu sous cet angle. Tu es encore bien plus belle en fait. Comment une telle merveille a-t-elle pu s'enticher de moi? Bon Dieu, comme je t'aime. Jamais je n'avais aimé comme ça. Les roses en main, je transpire tellement, j'en suis tout trempé. Pourtant, mon corps ne s'excite pas, mon corps ne s'excite pas, et mon sexe reste froid. Comme si mon cierge était éteint, mortellement atteint. La gerbe me monte à la gorge, mais je me retiens. Sans mot dire, je te regarde là. Sans mot dire, je vous regarde là. Lui, Bernard, mon ami de toujours, à court de voix, me fixe, comme s'il avait la corde au cou. Mister Renard ne dit rien, ne fait rien, aucun geste, rien. Alors, le pensant fatigué, tu décides de l'achever. Tu danses sur son pieu. Avec fougue et volupté, tu fais au mieux. En vrai, tu fais si bien qu'il en ferme les yeux. Malgré lui, malgré moi, il monte aux cieux. Puis vient tes cris, tu jouis sur mon pieu. Ce lit spécial que tu avais choisi toi-même, je te l'avais offert. En fait, c'est vrai, c'est ton pieu. Je t'entends lui dire qu'il est le meilleur, que tu n'avais jamais décollé ailleurs. Serais-je moi-même la cause de mon malheur? Ou, à lui comme à moi, tes aveux ne sont que leurs? Tu te retires de sa queue encore tendue, puis, à 4 pattes sur ton lit, tu m'offres, en dernière offrande, ton derrière écartelé, tes 2 fesses écartées, laissant apparaître un fleuve, ces effluves qui, de ton con, ruissellent le long de tes cuisses, me remémore la dernière fois que ton cul j'ai léché. Ta cyprine est un sirop si alléchant que, même mort, je m'en souviendrai encore. J'en garde toujours son goût si doux au bout de la langue. Bon Dieu, comme je t'aime, jamais je n'avais aimé comme ça. Te penchant plus pour mettre ton mets en bouche, tu m'ouvres en large ton huître béante, fièrement faite. Je te mate béant. Genre, c'est la pêche à la moule, ou ça fête. En tout cas, vous le faites. Tes lèvres s'affaissent comme pour illustrer l'intense pilonnement d'obus, d'ogives en tout genre, défonçant ton ventre, déformant ton antre, détruisant mon être. 2 de tes doigts caressent ta vulve, ton volcan. Puis, quittant ton olive, tu y glisses entièrement ton major, puis ton index le rejoint. Tes ongles dans ta fente trifouillant dans tous les sens, par tous les angles, comme à la recherche de ton moi perdu. Ont failli me faire oublier ton amant, ce filou qui me servait d'ami. Ta ouaille est gonflée, merde,
Le salaud, il est passé par là aussi. Ah. Nom d'une pipe, il faut que je m'éloigne. Quand, soudain, je l'entends gémir. Il est nom de ta bouche, mouille tes lèvres, tes autres lèvres. Est-ce que tu avales? Est-ce que tu recraches? Quelle importance au point où j'en suis? Pas besoin que je sache. Car à ce que je sache, mieux vaut que je chasse cette image de ta chatte en feu, de tes joues pleines du foutre d'un autre. Tu l'essuies de ta main libre, celle qui n'est pas dans ton corps, celle qui n'est pas en train de faire frémir ton petit bouton d'or. Sans maudire, je te regarde là. Sans vous maudire, je vous regarde là. J'ai posé les roses à l'entrée de la chambre, et pour la seconde fois de la nuit, j'ai fait demi-tour. Quand soudain, tour à tour dans le couloir, deux types me sourient, entièrement nus, la verge en main. Ils me demandent si je suis le quatrième invité à cette ode à la Vierge. Yes. Tout désolé qu'ils disent d'avoir dû commencer sans moi, ils me proposent de vous prendre tous les quatre à tour de rôle, narguant que souvent le dernier arrivé est toujours le mieux servi. Toi, dans la chambre, tu entends ces mots, et pour la deuxième fois, j'entends ta jolie voix. Venez tous, mes petits cochons. Cette nuit, le loup n'est pas à la maison. La salive me manque, ma gorge est sèche, je vais au salon, laissant la salle vivre ses passions. J'y prends mes quelques dernières possessions, ma valise non défaite, je l'ai prise en main, ainsi que mes souliers que, dans l'escalier, j'ai rechaussés. Ma réalité défaite, comment la reprendre en main? Ah non, tu vas au reste. Tant mes vérités... Le quatrième. Tant mes vérités sont toutes défuntes. Rageur, je ne pense qu'à ton cratère brûlant du feu du diable et de tant d'autres ordures, avec tous autant d'ardeur. J'en reste marqué jusqu'au sang, les jambes encore tremblantes, on appuie sur le mur, m'accrochant à la rampe, je marche à pas de loup. Enfin, je rampe, je me traîne, pour surtout ne pas faire de bruit. Comme si je t'avais laissé, dormante, ma princesse, ma sirène, ma cendrillon. Serais-je en train de perdre la raison? T'en as pris plein l'arrêt dans ma maison. J'aimerais tant avoir pris ce train et dormir dans ma couchette sur un de ces petits lits superposés avec des inconnus plongés, eux aussi, chacun dans leurs rêves intimes. 6 cocus? Non, 5 seulement. Moi, cela jamais ne pourrait m'arriver. J'ai mal à la tête, je ne sais pas trop quoi faire. Mon cœur bat à tout rompre, mon corps est prompt à imploser, ma bouche à t'implorer. Tant, mon Dieu, comme je t'aime, je n'ai jamais aimé comme ça. J'appelle un taxi, préviens ma mère. Vais-je jeter ce qui reste de mon être en mer? J'éteins mon téléphone. Sur la route, à 2 pas de chez moi, j'aperçois ce clochard, ce SDF, couchant dehors sur du carton, une bouteille de vin posée à côté de son front. Faut pas être devin pour comprendre que lui aussi a rencontré Satan juste avant de construire sa tombe. Sans maudire, je le regarde là. Sans vous maudire, je le regarde là. C'est dingue, je ne l'avais jamais vu avant. Le même soir, j'ai perdu mon taf, ma femme et mon âme. Ce même soir, mes yeux se sont enfin ouverts. Ça finit. Plus tard, dans les bras de ma génitrice, tristement, je pleure. Toi, tu es mon génie, maman. Des salopes, sauf toi, maman. Enfin, c'est ce que j'aime à penser. Oui, sauf toi, maman. Car tu es mon unique religion, mon unique espoir de croire que l'humain est un saint dans cette vie de maman. La tête sur les seins de ma mère, je pense à se désœuvrer, entrevu dans ma fuite. Ces pauvres gens ayant un jour débranché et dormant dehors sans gants, n'ont pour seule gloire et devoir de nous empêcher, nous éviter de lâcher prise, nous éviter du désespoir, comme celui de se laisser aller pour, du haut d'un pont ou d'un toit, se laisser tomber. Voir cet homme sombrant m'a sorti les jambes de ma tombe. Et profite parce que c'est tricard pendant 3 semaines après. Je suis sûr que c'est vrai. Pas si faux en fin de compte. Cette petite phrase qui dit qu'il faut savoir souffrir pour vraiment grandir. J'ai débranché et dans ce cocon, je suis venu me réfugier, me préserver, me rassurer, me ressourcer. C'est la Saint-Valentin. Ce soir, je t'aime, maman.